Viral di media sosial, sebuah video menunjukkan seorang pria yang sedang memeriksa sebuah rumah yang ternyata dipenuhi oleh tumpukan bungkus obat batuk berserakan. Ruangan tersebut sangat penuh hingga hampir tidak ada tempat kosong. Banyak orang terheran-heran melihat betapa banyaknya bungkus yang berserakan di seluruh ruangan, bahkan ada yang berkomentar bahwa dengan jumlah bungkus yang begitu banyak, 1 atau 2 saset saja sudah lebih dari cukup.